زیدانی شود کار گیتی بساز، ز بیدانشی کار گردد دراز. درود، وقت بخیر به جمع شما تماشابینان عزتمند، کل شوقمندان شو برنامه‌های ذهنی. اینک در هفته نو ما باز روبروی شما هستیم در نشر نو برنامه میزان خیرات، برنامه‌ای که شکل اسکنورد تلویزیونی است و در آن سوال برای دریافت کلمه پیشنهاد می‌گردد. یادآور می‌شویم دوستان عزتمند، برنامه مذکور با مقصد ارجگذاری به تاریخ و فرهنگ، زبان دولتی، سینمای ملی، اینچنین جهت بلند برداشتن تحکیم حس خودآگاهی جوانان منظور یکایک شما می‌گردد. چون همیشه بدون برنامه میزان خیرات جای به هم آمدن بهترین استعدادها دانشجویان فعال می باشد که آنها چند مدت گردی هم می آیند و دانش و مهارت خویش را در اسکنورد تلویزیونی می سنجند. امروز به برنامه ما آمدند یک گروهی خواهشمندان دانشجویان فعال است دانشگاه دولتی شهر باختر به نام ناصر خسرو. یعنی این دانشجویان زیاده از 100 کیلومتر مسافه راه را طی کردند تا به استودیوی تلویزیونی سینما تا اینکه دانش و مهارت خویش را بسنجند. انیخترش ما اکنون در آغاز برنامه یک معرفی کوتاه با بچه ها میکنیم و پس آن ما از سوال های بازی با بیننده ها اینجا یادآور میشویم. اولا خوش آمدید به مؤسسه دولتی تلویزیونی سینما. فکر میکنم که راه مؤسسه را خوب یافتید و اکنون بیایید درباره امروزه سرجم نمودن گروهتان کمی معلومات بدهید. مرحبا. تشکر زیاد برای چنین برنامه به نهایت خوب عالی. من رحیم جان وطنقول، دانشجوی سال دوم دانشگاه دولتی باختر و این چنین راهبر محفل فروغ صبح دانایی در دانشگاه نامور شده و امروز ما یک گروه تصمیم گرفتیم تا در برنامه اینتלקتوال‌های میزان خیرات اشتراک نموده دانش ملکه خود را سنجیم. بهترین رحیم جون، فکر میکنم امروز همه گلچین هستند، یعنی جوانان از بخش‌های گوناگون هستند. از سبب که امتحان ها در دانشگاه هست ما همانهایی را انتخاب نمودیم که در آن همین روز امتحان نداشتند، از هر بخش هستند اختصاص های گوناگون، ولی قسمت زیاد از فاکولته فیلولوژی تاجیک و من باشم از فاکولته سیاست و اداره دولتی. بهترین رحیم جون، فکر میکنم که یکایک شما البته برنامه رو پیگیری میکردید، از شرط ها از چگونه جریان گرفتن برنامه واقف هستید. بله، ما برنامه را طریق آینه نیلگون میبینیم، همگی گویم که از برنامه آگاه هستیم، از شرط های آن، از چگونه برگزار و راه اندازی شدن آن. بهترین رحیم جون، و فکر میکنم چون اشتراکچیان ما امروز زیاده از 100 کیلومتر راه را طی کردند و اگر در بخش اول خب 4 نفر اختصار شود، فکر میکنم که راه افتادن نیستند، چون که قاعده برنامه میزان خیرات همین است و فکر میکنم که برای این نباید دل آزرده شد، تنها و تنها باز هم مطالعه رو زیاد کرد. البته فکر میکنم که با اشتراک شما برنامه امروزه خیلی هم جالب و رنگین پیشنهاد بیننده ها خواهد شد و از اشتراک شما امروز کل بیننده های ما البته غذای معنوی میگیرند. بار دیگر خوش آمدید رحیم جان با هیئت گروهتون. و اکنون دوستان عزتمند، ما از 3 سوالی که به واسطه به بیننده ها پیشنهاد کرده بودیم ولی متاسفانه یگان جواب درست به عنوان برنامه میزان خیرات نآمد. تقریبا زیاده از 200 پیامک به عنوان بخش بازی با تماشابین آمد و اکثریت به سوالی که ما پیشنهاد کرده بودیم. سوال اول: آبکش، مشکاب، آب دهنده، کسی که آب را با مشک میکشد کلمه است. 5 حرف عبارت است: آب پاش کورچه، گلولچه، یک نوع مرغ که در روسی پلیکان گویند، در بازی قمار پولی جمع شده را گویند، یک نوع بازی در قرطه. اکثریت بیننده های ما جواب مشکاب را روان کردن و ما گفته بودیم که کلمه از 5 حرف عبارت است و جواب درست این کلمه سقا بود. سوال دیگر این بود: زمین نشیب که آب باران در آن جمع شود جای آبشار و آباد کلمه از 4 حرف عبارت است. نام شهر در ماوراءالنهر نزدیک به سمرقند در زمان پیش با نام دولت نیز معروفیت داشته است. جواب این سوال کلمه سوغد بود. یک نوع رستنی خوردنی ترشمزه به اصطلاح کپرسنیک، کبر یا کور میگویند. متاسفانه همین جواب‌های درست به عنوان برنامه میزان خیرات ارسال نشدند. هیچ گپ نه، ما باز هم بازی رو در بخش بازی با تماشابین با بیننده هایمان هرچی قوی تر میکنیم و اکنون جهت باز هم بهتر گردیدن رابطه ما و تماشابین در آغاز برنامه، چون انا باز یک سوال دیگر به بیننده ها پیشنهاد میکنیم. حرکت چشم به هم پوشیدن چشم میژه ها از روی ناز و کرشمه ایما و اشاره دلفریب محبوبه کلمه است
5 ҳарф иборат аст. фикр мекунем ки бинандаҳои мо кӯшиш мекунанд ва ба ин савол паёмаки хеш ва ё ҷавоби дурустро ба унвони барномаи Мизони Хират ирсол мекунанд. ҳамин тавр дӯстони иззатманд, мо даври аввали шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хиратро дар ҳалқаи донишҷӯёни Донишгоҳи давлатии шаҳри Бухтар ба номи Носири Хусрав оғоз мекунем. навъи санги қиматбаҳои сабзранг ки аз он нигини ангуштарӣ, гӯшвора ва ғайра маводи ороишӣ месозанд. Калима аз 6 ҳарф иборат аст. номи филми истеҳсоли ватанӣ ки соли 1961 пешниҳоди алоқамандон гардида, соли 1962 барои беҳтарин филми ҳунарӣ дар баррасии кинематографони Ҷумҳурии Осиёи Миёна ва Қазоқистон сазовори диплом гардидааст. ҳамзамон ин калима номи занона аст, номи бонувон аст. гуфтем навъи санги қиматбаҳо ки аз он нигини ангуштарӣ, гӯшвора ва ғайра маводи ороишӣ месохтанд. акнун фикр кунед ки ин кадом ранг аст ё кадом санг будааст, навъи санг будааст, ё кадом филми ҳунарӣ будааст, кадом филми истеҳсоли ватании мо будааст. ба суоли пешниҳод намудаи шумо ба фикри ман калимаи алмос дуруст меояд. алмос мегӯянд инҷо, яъне номи занона алмосбону, ҳамин хел. бале мегӯянд, мутаассифона охир соли 1961 рӯи навор омадааст. аз сарнавишти духтаре қисса мекунад ки ӯ аз рӯстои дуре ба шаҳр меояд ва таҳсил мекунад ва як зиндагии бисёр пуртазодеро пушти сар менамояд ҳамин нафар. ҷавоби ин калима ба фикрам ки марворид аст. марворид калима аз чанд ҳарф иборат шуд? ҷавоби ин калима зумрат бошад. зумрат ба аҳли фазл ҳаргиз нест дунёҷӯиро коре, ба чашми ин хасисон аз зумурат қаҳраво беҳтар. ва ифтихорашон таф мекунем, воқеан ҳамин калимаи зумрат буд. бале, саволи дигар акнун пешниҳод мешавад. асл, модда ё яке аз моддаҳое ки дар таркиби ҷисмҳо мавҷуд аст, хоку обу боду оташро чӣ мегӯянд? номи яке аз асарҳои бедил. ба фикрам ҷавоби ин савол унсур аст. унсур гуфтанд. номи асари бедил унсур аст. бале, 4 унсур. 4 унсур. гуфт гети аз муридаш барнагардам то буд обу хоку боду оташ унсуру гавҳар маро. ба ифтихорашон таф мекунем. воқеан беморие ки гирифтори он хунук хурда таб мебарорад. таб ларза калима аз 6 ҳарф иборат аст. шумо фикр мекунам ҳар яки мо ба ҳамин беморӣ бори ҳам гирифтор шудаем, яъне вараҷа бошад. вараҷа гуфтанд. ба ифтихорашон таф мекунем. бале, вараҷа. номи моҳи 12 соли шамсӣ ки ба 21 апрел 21 май рост меояд, маҷозан баҳор калима аз 10 ҳарф иборат аст. маҷозан баҳор ба 21 апрел 21 май рост меояд. онро чӣ мегӯем? биёед моҳҳои шамсиро ба хотир меорем. фарвардин мегӯем, шаҳривар мегӯем, исфанд мегӯем, озар мегӯем, боз чӣ мегӯем? урдибиҳишт. урдибиҳишт. дар он базми ороста чун биҳишт, гулафшонтар аз моҳи урду биҳишт. бале, охир ба ифтихорашон кат мекунем. саволи дигар аз физика пешниҳод мешавад. як соҳаи илми физика ки дар бораи савт баҳс мекунад. савтшиносӣ калима аз 8 ҳарф иборат аст. онро чӣ мегӯем? дар бораи садо баҳс мекунад. диққат бидиҳед. садоро боз чӣ мегӯем? ҷавоби ин савол дифраксия нест. дифраксия, мутаассифона. чӣ мегӯем онро? охир динамика бошад. динамика. мутаассифона. динамика не, механика ҳам не. дар бораи савт баҳс мекардааст. бо ҳарфи аввали ҳамин калима алифбои забони тоҷикӣ оғоз мешавад. ҷавоби ин савол акустика аст. акустика. ба ифтихорашон таф мекунем. воқеан акустика. ховани чӯбин ё сангин ки дар он сир, шолӣ ва ғайра мекӯбанд калима аз 5 ҳарф иборат аст.
дастгоҳест иборат аз кундаи миёнкофтаи калон ва тири сутунӣ ки ба он асб ё говро баста аз кунҷит зағир ва ғайра равған мекашанд. хурма, ҷувоз бошад. ҷувоз гуфтанд, мо ба ифтихорашон каф мекунем. бале ду иштирокчии мо ба даври навбатиро хат гирифтанд. саволи навбатӣ пешниҳод мешавад акнун. наздиктарин сайёра ба офтоб сайёраи тир меркурий ки дар истилоҳи ҳайати қадим дабири фалак номида мешуд, калима аз 6 ҳарф иборат аст. онро чӣ мегӯем? дабири фалак аст. наздиктарин сайёра ба офтоб сайёраи тир, чӣ мегӯем онро? дабири фалак аст он. хуб, мерих бошад ҷавоби ин мерих савол. каме наздик омадем, мутаассифона. уторуд, уторид ба қалам гашта бо уторид ҷуфт кори шамшер худ чӣ бояд гуфт? бале, воқеан калимаи уторид аст. як иштирокчии мо низ як ҷавоби дуруст. боз як саволи дигар дар миёни се иштирокчӣ пешниҳод мекунем ки онҳо воқеан ба як саволи ҷавоби дуруст пешниҳод карданд. савол чунин аст: гиёҳест хобовару коҳу, яъне як нав рустании хурданбобе будааст ки боиси хоб мешудааст. хоб мерафтааст одам вақте онро истифода мебурдааст. мисли доруи хоб ба қавле калима аз 3 ҳарф иборат аст. мувофиқ намудани овозҳо дар мусиқӣ ҳамоҳангӣ ҷур. калон калони муваққат ки дузандагон ба даст дар рӯи либосҳо мезананд. духти муваққатӣ хомдуз хомдузиро мегӯянд. ҷавоби ин калима тор бошад. тор каме наздик омадем. бубинед, духти калон калон аст ки кук. кук гуфтанд. кам ҷавоб асту ву ман ҳам камсумол афтодаам. кук гардидааст хуш бо ҳам наю танбури мо. ба ифтихорашон каф мекунем. воқеан ҳам ин калимаи кук буд. фикр мекунам як бозии хеле ҳам ҷолибу шаффоф буд дар даври аввал миёни 7 иштирокчие ки дар ҳақиқат ҳам хеле ҳам арзанда буданд ҷиҳати ба даст овардани зинаҳои ифтихорӣ дар ин барнома. ва воқеан ҳам донишҷӯёни донишкадаи давлатии шаҳри Бохтар ба номи Носири Хусрав дар ин минбар хеле ҳам иштироки фаъолона карданд ва сипос мегӯем ба ҳамаи шумо чун имрӯз омадед ба қавле эҳтиром кардед ва аз чунин масофаи дур роҳи муассисаи давлатии телевизиони синаморо пайдо кардед ва омадед дар чунин барномае ки интеллектуалӣ аст ва воқеан ҳам барои таҳкими ҳисси худогоҳии ҷавонон, барои бедор шудани нерӯи зеҳнии ҷавонон мусоидат мекунад, иштирок варзидед. барои омаданҳоятон изҳори сипос ва аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ба шумо медалҳои ифтихорӣ ва инчунин сипосномаҳо тақдим карда мешавад ва фикр мекунем ки дар нашрҳои баъдии барнома роҳи муассисаи давлатии телевизиони синаморо фаромӯш намекунед. барои омаданҳоятон изҳори сипос. хуш омадед. дӯстони иззатманд, шумо даври дуюми шоу барномаи зеҳнии мизони хиратро пайгирӣ доред ва ҳамин тавр мо омадем дар даври дуюм қарор дорем ва аз миёни 7 нафаре ки воқеан ҳам дар даври аввал бисёр ҳам иштироки фаъолона доштанд, 3 танро интихоб кардем ки онҳо воқеан як рақибони арзанда дар баробари 4 нафари дигар буданд ва акнун фурсате ҳаст то бо онҳо як шиносоии кӯтоҳ дошта бошем. марҳамат, худро муаррифӣ мекунем. банда ҷумъахон Сафаров ҳастам, донишҷӯи соли дуюми факултаи филологияи донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав, ҳамзамон коромӯз дар рӯзномаи ҳамрӯзи халқи ҳизби халқи демократии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон. беҳтарин ҷумъахон, яъне номи шумо ва насаби шумо ҳамрадифи яке аз овозхонҳои маъруфи мо аст, ҷумъахон Сафар. бале, фикр мекунам ки шумо низ дар вақтҳои холигӣ албатта замзама мекунед суруду таронаҳояшонро. мехонеду маъна мехел аст? бале. чӣ гуна буд интихоб кардани бахши филология? албатта пеш аз оне ки банда дар донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав факултаи филология таҳсил намоям, мехостам ба институти санъати ҷумҳурии Тоҷикистон ворид шавам, аммо буданд сабабҳое ки ин ба ман каме мушкилӣ кард ва ҳамзамон айни ҳол дар ин ришта низ таҳсил карданам яке аз муваффақиятҳои ман аст ва ҳамзамон новобаста ба ҳамаи ин ба тамоми ба театри опера ва балет ба номи Абулқосим Лаотии шаҳри Бохтар робитаи корӣ дорам ва ҳамзамон ба ҳунармандони шаҳри Бохтар ҷиҳати сароидани суруд ё эҷоди шеър
فعالیت کرده ایستادم. بهترین. و با اشتراکچی دیگر شناس میشویم. مرحمت خود رو شناس کنید. камина фарида баротова ҳастам, донишҷӯи соли сеюми ихтисоси рӯзноманигорӣ донишгоҳи давлатии бохтар ба номи носири хусрав, ҳамзамон корманди идораи рӯзномаи вилоятии хатлон. بسیار خوب فریده بانو. تا چند مدت میشود که الکی شما با روزنامه ها همکاری دارید؟ аз курси ду ман бо рӯзномаҳо ҳамкорӣ доштам ва дар ҳамин соли ҷорӣ дар рӯзномаи вилоятии хатлон ҳамчун коргари расмӣ ба кор шурӯъ намудам. بهترین. یعنی هم در برابر دانشجویی چنین مش میگیرید. یعنی شما یعنی به قول گویم نزدیکان رو تو جای نمیگذارید که به شما پول بدهند. فکر میکنم که شما در برابر دو جوان پسر ما یک رقیب ارزنده خواهید بود. با اشتراکداری سوم شناس میشویم. مرحمت. من از تنایف عظمت دانشجوی سال دومی دانشگاه دولتی بختر به نام ناصر خسرو میباشم. این حال در اختصاص فرهنگ جهانی و وطنی در فاکولته فیلولوژیا تحصیل علم کرده شدم. بسیار خوب عظمت. انتخاب شما چگونه صورت گرفته بود؟ که همین اختصاص را از تحت دل انتخاب کردم و به مقصدم رسیدم. برای هر سه شما ما در دوره دوم برای موفقیت خوان هستیم. فکر میکنیم که شما سراسیمه نمیشوید، وقت رو استفاده میبرید و کوشش میکنید که نسبت همدیگر بازی خوبتر و بهتر نشان بدهید. البته در دوره دوم در اختیار هر سه شما 10 ثانیه وقت است جهت فکر کردن با سه سوالی که به یکایک شما پیشنهاد میشود. سوال اول رو از کی آغاز کنیم؟ کی میخواهد اشتراکدار اول باشد؟ عظمت، فریده بانو یا جمعه خان؟ من پیشنهاد میکردم که همه وقت ما احترام زنها رو به جا میاریم. بله، چون در اینجا یک گل دختر است. واقعا جمعه خان بسیار پیشنهاد جالب کردن. از فریده بانو آغاز میکنیم. سوال چنین از فریده: درختی کوهی به ثمر که چوبی سخت و پوستی سرخ داشته است. کلمه از 6 حرف عبارت است. زمینی سخت خاک نام قدیم سیستان است. سخت خاک است و نام درختی بوده است که در کوه به ثمر است. نام درختی معروف بوده است که به ثمر است. چیزی نمیبندد به قول مثل آلوچه و گیلاس و زردآلو نیست. به ثمر است. چوبی سخت و پوستی سرخ داشته است. در سمت صنعت این درخت به کار برده می شود. خلاصه برای فکر کردن شما 10 ثانیه وقت در اختیار دارید. فریده بانو وقت رفت. وقت به انجام رسید. فریده بانو چگونه گزینه ها به فکر آمدند یا واریانت ها؟ یا من چیزی به خاطر نآمد؟ متاسفانه چیزی به خاطرم نآمد چون که فکر رو به هر طرف رفت. جواب نیست میگویم. چنان بگریم اگر دوست بار من ندهد که خاره خون شودن در شخ و زرنگ زغال. کلمه زرنگ بود. نام همین درخت زرنگ بوده است. زمین سخت خاک نام قدیمه سیستان نیز زرنگ بوده است. سوال دیگر پیشنهاد می شود با جمعه خان سفرов. قسمی زنگ زده آهن مس و غیره. رنگی که اون را از زنگی مس تیار میکنند کلمه از 6 حرف عبارت است. مجازاً سبز کبود. مجازاً گرفتاری به غم و اندوه سخت رو میگفتند. شما باره به غم و اندوه سخت گرفتار شدید؟ شاید از جبر محبوبه بود و خیر چی خیل بود؟ نه نبود. یعنی در چنین حالت قرار نگرفتید؟ نه یک نوع رنگ بوده است که از زنگ مس تیارش میکردند. سوال فهمو از جمعه خان. در اختیار 10 ثانیه وقت دارید. وقت رفت. وقت به انجام رسید. اون رو چی میگوییم؟ با جواب پیشنهاد کرده خود اطمینان کامل ندارم و گزینه انتخاب نموده من شاید زرین باشه. زرین؟ یعنی رنگ زرین میگوییم. مجازاً به غم و اندوه گرفتار شده رو نیز آدم زرین میگوییم. همین خیل
яъне он бечора аз дарду ҳасрат рангу рӯяш зард шудааст ва заррин шудааст. яъне ҳамин хел қабул кунем ин зарринро. қисми зангзадаи оҳан мис аст. гузинаи шумо заррин аст. зитоҷ аз себаҳра шуда лоҷвард, супурда ҳаворо ба зангор гард. қисми зангзадаи оҳан мис ва ғайр аз занг, яъне зангор будааст. ҳеҷ гап не? яъне маҷозан гирифторӣ ба ғаму андӯҳи сахтро низ зангор мегуфтанд. ҳеҷ гап не. саволи навбатӣ пешниҳод мешавад ба Азамат. Азамат, шумо дӯстдори ягон намуди парранда ҳастед? не он қадар дар бораи паррандаҳо маълумот надорам. надоред, яъне умуман садои ин ё он паррандаро хуш доред? он қадар шавқ надорам. он қадар нисбати ҷонварон паррандаҳо шавқ надорем мегӯянд. ҳеҷ гап не. ҷонвари сафедранге ки нуги думаш сиёҳ аст ва аз пӯсту мӯи он пӯстин медӯзанд. калима аз ду ҳарф иборат аст. дарахтест ҳамеша сабз ки баландтар аз анор буда, баргу гулаш хушбӯст, дар тиб ҳамчун даво кор фармуда мешавад. соҳибтирандози моҳир камонвар камон силоҳи тирандозӣ номи қавми эронии сокини қавқози марказӣ ки ҳамчунин бо номи ирун эсҳо ва асетҳо маъмуланд. онро чӣ мегӯянд? ҷавоб ҳаст ё аз вақт кор мегирем? гузинаҳо ман ба фикр омада истодам. шумо ҷиҳати фикр кардан 10 сония вақт дар ихтиёр доред. вақт рафт. вақт ба анҷом расид. Азамат, ҷавоби пешниҳод намудаи ман ин ёғ мебошад. ёғ ёғ. қабул кунем ё дигар гузинаҳои дигар ҳам аст? фақат ёғ омад ба фикр? ин ҷавоб ягон аст? бале, дигар андеша надорам. дигар андеша нест. мегӯянд осмон осиёи гардонест, халқро орд мекунад чун ос. ин калимаи ос буд. саволи дигар акнун пешниҳод мешавад ба Фаридабону. кадомин шоҳи сулолаи пешдодиён силоҳи ҷангӣ ихтироъ намуд, бо девон ҷанг кард ва онҳоро мутеъ сохт? мувофиқи сарчашмаҳо ӯ аз девон 30 навъи хат румӣ, тозӣ, порсӣ, суғдӣ, чинӣ, паҳлавӣ ва ғайра омӯхта ба мардум омӯзонид, яъне хату саводро падид овард. калима аз 8 ҳарф иборат аст. яке аз шоҳони бисёр ҳам маъруфи пешдодӣ аст. силоҳи ҷангӣ ихтироъ намуд мувофиқи таълимоти шоҳнома. шоҳони пешдодиро акнун ба хотир меорем. 10 сония вақт дар ихтиёр доред. вақт рафт. вақт ба анҷом расид. Фаридабону, гузинае ба фикр омад? бале, варианти пешниҳод намудаи ман ин шоҳи пешдодиён Яздигурд буд. Яздигурд буд. вохиян Яздигурд шоҳи пешдодӣ буд? Каюмарс? Каюмарс. қабул кунем Каюмарсро. боварӣ надорам, вале варианти тахминӣ. варианти тахминӣ, вале мутаассифона ин Каюмарс не, балки Таҳмурас буд. фикр мекунам ки шумо ин маълумотро низ дар хотир мегиред. Фаридабону, ва саволи навбатӣ акнун пешниҳод мешавад ба иштирокдори дигари барномаи мо, ба Ҷумъахон Сафаров. ҳавлӣ ё маҳалли истиқоматии мусофирон, корвонсарой, мусофирхонаро чӣ мегӯянд? калима аз 5 ҳарф иборат аст. дар он ҷо мусофирон меомаданд, хастагиашонро рафъ мекарданд. мусофирхонаро чӣ мегӯянд? калима аз 5 ҳарф иборат аст гуфтем. шояд работ бошад. работ? аҷиб.
کاروان سرای است. 10 ثانیه وقت در اختیار دارید. وقت رفت. وقت به انجام رسید جمعه خان. گزینه یگانه اکنون. مرحمت. گزینه یگانه انتخاب نموده من همون طبق گفته خودتون شاید همون سرای باشد. یعنی ما کاروان سرای گفتیم و شما سرای رو انتخاب کردید. سرای هم کاروان سرای میگفتن، بعدا سرایبان یعنی شخصی که همون سرایبان رو نگهبانی میکنه. خوب رباط چی اکنون؟ شما رباط پیشنهاد کردید و سرای. جواب یگانه چی است؟ وریانت پیش انتخاب نموده من رباط. رباط. سرای چی میشود؟ باید سرای باشد. جواب یگانه؟ سرای. سرای گفتند. بهر کار آمدم در ملک خوز، در رباط گشتم آسوده 2 روز. این کلمه رباط بود. هیچ گپ نه، این بازی است. و اکنون سوال دیگر پیشنهاد می شود به اشتراکداری سیوم برنامه ما با عظمت. سنگ که از آن دیگ و طبق و دیگر اسباب و انجام آشپزخانه می تراشیدند. خیمه یک ستونه. قهرمان سیمای منفی در فیلم قصاص و قانون. آن را چی میگویند؟ یعنی یک فیلم بسیار معمولی هندی است. توسط همین فیلم پیروهای ایجادی همی طبخ بچن من بعد در سالهای نوبتی بسیار درخشان شد. جواب پیشنهاد نموده من سفال میباشد. سفال. قبول کنیم سفال را. متاسفانه این کلمه سفال نه بلکه گبر بود. هیچ گپ نه. اکنون سوالهای سیوم پیشنهاد میشوند. سوالهایی که تا جای باعث انتخاب شدن اشتراکدار یگانه در دور سیوم برنامه ما میگردند. سوال چنین است. منطقه است کوهستانی در قلب آسیای مرکزی، در گوشه شمال و شرق افغانستان واقع در بین رشته‌کوه‌های پامیر. کلمه از 5 حرف عبارت است. قطارکوه‌ها در جنوب پامیر را چی میگوییم؟ در جنوب پامیر نام قطارکوه‌های معمول بوده است. بسیار معروفند این قطارکوه‌ها. آن را چی میگوییم؟ خوب جواب هست یا نه؟ بله، یک 2 وریانت هست. وریانت اول قطارکوه‌های پامیر. خوب. وریانت دوم قطارکوه تیانشان است که این کلمه از 6 حرف عبارت است. قطارکوه اورال که این کلمه نیز از 4 حرف عبارت است. فریده بانو گزینه یگانه شما. جواب هست یا نه؟ جواب نیست. جواب نیست میگویند. متاسفانه این کلمه وخان بود. قطارکوهای وخان. فهمیده بودید شما همین کلمه رو؟ نه، ممکن در فن گئوگرافیا خوانده بودیم. نفهمیده ولی بودید. به خاطرم نآمد. سوال چنین است جمعه خان. نام مطرب خسرو پرویز کلمه از 6 حرف عبارت است. او را مؤلف 30 لحن، 365 آهنگ و ترانه، 7 داستان خسروانی، بنیادگذار سبک مروی خانی، مؤسس و تنظیمگر تقویم موسیقی در تمدن موسیقی مردم شرق میانه و نزدیک، تدوینگر اولین مکتب رویه استادانه اجرایی و غیره دانستند. به خاطر ابدیگردانی شخصیت او در جمهوری، بزرگترین کاخ و خیابانی که کاخ مذکور آنجا واقع است نامگذاری کرده شده است. با سوال پیشنهاد نموده شما گزینه پیشنهاد نموده من این کلمه باربد می باشد. باربد؟ بله. عجیب. یعنی شما کدام باربد رو در نظر دارید؟ باربد یکی از اساسگذاران موسیقی شرق و همزمان فارس تاجیک به حساب می رود. هم در شهر دوشنبه بزرگترین کاخ این کاخ باربد است. یعنی شما باربد مروزی رو در نظر دارید؟ تمدن موسیقی، تقویم موسیقی رو ساختند این نفر. کلمه باربد است. ما چندین کاخ‌های معروف داریم. شما فقط کاخ باربد رو فکر کردید.
فکر من این کلمه باربد است. باربد است. زیرا مشگرانی سرکش و باربد که هرگز نگشتش بازار بد. با افتخارشون کف میکنیم. واقعا همین کلمه باربد بود. یکی از قدیمترین شهرهای تاجیکان که در هزاره یکی تا میلاد بنیاد یافته است. کلمه از 4 حرف عبارت است. در عصر 3 میلادی استحکام حربی ساسانیان در آن جایگیر بود. در عصر 7 عرب‌ها آن را به مرکز معموری تبدیل دادند. در عصر 11 و 12 پایتخت سلجوقیان بود. این شهر یکی از مرکزهای تمدن تاجیکان بود و در تحکیم رابطه‌های تجارتی اهمیت بزرگی تاریخی دارد. جواب پیشنهاد نموده من این مرو میباشد. مرو گفتند. و دیگر پیشنهاد ندارم. قبول کنیم مرو را یا دیگر گزینه ها؟ دیگر پیشنهاد ندارم. دیگر پیشنهاد ندارند. دیگر پیشنهاد ندارند و چی کنیم؟ ما با افتخارشون کف میکنیم. واقعا هم این کلمه مرو بود آخر. بله دوستان عزتمند، همینطور دور دوم شو برنامه اینتלקتوالی میزان خرد در حلقه 3 اشتراکداری بسیار فعال ما با انجام رسید و با استفاده از دانش و مهارت خویش 2 اشتراکداری ما هم جمعخوان و هم عظمت توانستند با یک سوالی جواب درست پیشنهاد گردانند و اکنون فرصتی هست تا ما جهت دریافت نمودن اشتراکداری سوم برنامه یک سوال علاوه‌ای در میان آن همین 2 جوان پسر پیشنهاد نماییم و غالب یگانه را انتخاب کنیم. یعنی نفری که به واسطه در دور سوم جهت به دست آوردن جام برنامه میزان خیرات تلاش نماید. خلاصه ما از سوال‌های علاوه‌ای اکنون کار میگیریم. یکی شما فکر میکنم فیلم‌های جالب درباره روزگار 2 شخصیت، 2 ابرمرد خیلی هم سهم کرده در پیشرفت علم تاجیک را تماشا کرده اید. یکی استاد ابو عبدالله رودکی و دیگر ابو علی ابن سینا تماشا کرده اید. یعنی هر 2 اشتراکداران. این سوال در میان هر 2 شما است. و اکنون شما بگویید که مؤلف فیلمنامه همین 2 فیلم کی بود؟ کلمه از 8 حرف عبارت است. یکی از ادیبان خیلی هم شناخته ماند که برای پیشرفت ادبیات تاجیک و بلند برداشتن ذوق کتابخوانی مردم در سده 20 خیلی هم خدمت برجسته کردند. فیلم های نامبر کرده شما بخصوص یکی قسمت شاعر و دیگری درباره جوانی ابو علی ابن سینا نقل میکند که این مؤلفان این فیلم نامه استاد ساتی ملوخزاده می‌باشد. ملوخزاده ما با افتخارشون کف میکنیم. واقعا ساتی ملوخزاده بودند. فکر میکنم که روح افتادگی نیست، همین خیل عظمت. ما روح افتاده نیستیم. چون که واقعا وقتی ما سوال رو علاقه پیشنهاد میکردیم دوست شما جواب داشتند و شما خاموش بودید. هیچ گپ نیم. و به هر 2 شما نیز سیسوری سپاس میکنیم چون شما نیز از جمعخوان کمی نداشته در این برنامه. خیلی هم کوشش کردید، خیلی هم سری وقت اندیشه ها گزینه های خویش رو پیشنهاد میکردید. ولی چی کنیم؟ این بازی است، این رقابت از جای دلازردگی باید نباشد. همین گونه است. فکر میکنم که باز هم در نشرهای بعدی برنامه می آید و با حضورتون برنامه ما رو خیلی هم جالب و رنگین می نماید. برای آمدن هایتون سوری سپاس و از جانب ریاست کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه به شما سپاسنامه ها، مدال های افتخاری و از جانب مؤسسه دولتی تلویزیون سینما به شما کتاب های خواندنی یکی از نویسنده های خیلی هم معروف ما که واقعا با نوشتن اثرهای کریمینالی بیشتر مشغول هستند، یعنی منتخب اثرهای استاد شریف بیگ عزیزی تقدیم میشوند و فکر میکنیم که شما این کتاب ها رو با شوق و ذوق به اندازه مطالعه میکنید. خوب عظمت و فریده بانو فکر میکنم که البته شما رو افتاده نیست چون آمدن تا به این زینه و واقعا یک اشتراک فعال نمودن این علاقه غالبیت است. و اکنون چگونه تاثیرات است، چگونه اندیشه ها است راجع به جریان برنامه امروزه و عموما بازی دوستانتان و رقیبانی که در یک جایگی با شما امروز هست شهر باستانی باختر آمدند به برنامه ما. مرحمت.
албатта барнома хеле ҷолиб гузашт ва саволҳои бисёрам хуб буд, саволҳои таърихӣ, саволҳое ки масалан калимаҳое ки ман намедонистам дар фонди луғавии ман онҳо захира шуданд ва ман ҳеҷ роҳ афтода нестам, чунки шарти ҳама бозӣ ҳамин аст. Бояд як кас ғолиб биёяд, як кас мағлуб гардад ва инсоне аз ҳамин мағлубият мустаҳкам мешаваду муваффақ мешаваду худсоз мешавад. Ва бурди асосии ман аз ин барнома ин буд ки ман омада дар ин барнома иштирок намудам, инчунин соҳиби китоб гардидам. Беҳтарин тӯҳфа барои донишҷӯ, хоса барои тамоми одамон ин китоб аст. албатта. ва ман изҳори миннатдорӣ мекунам ба муассисаи давлатии телевизиони синамо барои пешниҳод ва роҳандозии чунин барномаҳои зеҳнӣ ки малака ва тафаккури зеҳнии моро тақвият медиҳад ва хостори онем ки чунин барномаҳо зиёд гардад. марҳамат, азамат, шумо чӣ андеша доред роҷеъ ба бозии имрӯза? сараввал ба таъсисдиҳандаи чунин маҳфилҳо изҳори сипос менамоям ва дуюм ман ҳеҷ гоҳ роҳ афтода нестам. То ин ҷо омадан низ як ҳунар аст ва бениҳоят шод ҳастам ки дар чунин маҳфилҳо иштирок карда истодам. як бор дигар ба шабакаи телевизиони синамо изҳори миннатдорӣ менамоям. мо низ ба шумо изҳори сипос мекунем, чун имрӯз ҷиҳати қадрдонӣ, ҷиҳати ҳавасмандӣ ва омадед аз шаҳри босонӣ бухтар ва дар барномаи мо иштирок фарзидед. Воқеан ин ҳисси ифтихори моро боз ҳам баланд мекунад ва фикр мекунем ки албатта чунин омаданҳо, чунин иштирокҳо боз ҳам дар оянда албатта зиёдтар мешавад, чун мо ба натиҷаи ҳамкориҳои чунин донишҷӯёни пешоҳанг бисёр итминон дорем. Бовар ба он ҳастем ки албатта шумо низ кӯшиш менамоед ва меоед ва бо ҳузуратон бори дигар барномаи моро дар нашрҳои баъди рангин менамоед. барои омаданҳоятон изҳори сипос ва акнун метавонед барномаи моро бо сарбаландӣ тарк кунед. хушомадед. тамошобинони иззатманд, мо дар даври ниҳоии шоу барномаи интеллектуалии мизони хиёнат қарор дорем ва ҳамин тавр ҷумахон Сафаров, яке аз иштирокдорони фаъоли мо ки дар бахши филологияи тоҷик таҳсил мекунанд, дар донишгоҳи давлатии шаҳри Бухтар ба номи Носири Хусрав 6 нафарро паси сар гузоштанд ва омаданд ба зинаи сеюми барнома, яъне ба даври ниҳоӣ. Ва акнун фурсате ҳаст то мо ба ҷумахон фақат 4 савол пешниҳод кунем. Дар сурати пешниҳод кардани посухи дуруст, ҷумахон метавонанд сазовори диплом аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе, ҳамзамон сазовори медали ифтихорӣ бишаванд ва инчунин бо дастгирии муассисаи давлатии телевизиони синамо соҳиби яке аз китобҳои хонданӣ устод Айнӣ ёдоштҳо бишаванд ва ҳамзамон ҷоми барномаи мизони хиратро ба даст биёранд ки то ба имрӯз онро касе ба даст наовардааст. аз ҳамаи он ихлосмандоне ки бевосита ба ин барнома меоянд то худро бисанҷанд. ҷумахон, агар шумо омода бошед, пас мо саволҳоро пешниҳод кунем. савол чунин аст. бале, дар асрҳои 17-18 сарватмандони зиёде ба сохтмони кӯшку қаср, масҷиду мадраса машғул мегардиданд. яке аз ин гуна сарватмандон Ялангтушби буд ки солҳои 1608-656 зиндагӣ кардааст. аз тарафи дарвозаи сеюми регистони Самарқанд бо маблағгузории ӯ солҳои 1641-1660 иморате бунёд мегардад ки аз масҷиду мадраса ва биноҳои ёрирасон иборат буд. калима аз 9 ҳарф иборат аст. дар сохтмони бино тиллои зиёде истифода мешавад. тилло дар бому сутуну дигар қисматҳои бино истифода шудааст. он имрӯз ҳам побарҷост. шумо бигӯед ки ин мадраса бо кадом ном маъруфият дошт? дар регистони Самарқанд буд. дар сохтмони ҳамин мадраса тиллои зиёде истифода шудааст ва номи ин мадраса албатта дар асарҳо, дар таърихномаҳои мо омадааст. шумо бигӯед ки ин мадраса чӣ ном дошт? калима аз чанд ҳарф иборат аст гуфтед? гуфтем калима аз 9 ҳарф иборат аст. 10 сония вақт шумо дар ихтиёр доред. ҷиҳати фикр кардан вақт рафт.
вақт ба анҷом расид. من فکر میکنم که با سوال پیشنموده شما این مدرسه دیوانبگی باشد. دیوانبگی قبول کنیم. گزینه دیگر به خاطرم ناماده ایستاده است. متاسفانه این دیوانبگی نه بلکه طلاکاری بود. چون گفتیم در آن طلای زیاد استفاده شده بود، از همین خاطر با آن مدرسه طلاکاری ذکر میکردند، چون این نام داده بودند. هیچ گپ نی؟ سوال دیگر پیشنهاد می شود. نام جایزه بین المللی که از سال 1965 به این سو از جانب حکومت هندوستان برای پیشبرد همدیگر فهمی، نیکی و دوستی بین مردم ها داده می شود. قسمت پولی این جایزه 2.5 میلیون روپیه را تشکیل می دهد. کلمه از 5 حرف عبارت است. جایزه مذکور به نام یکی از سرآمدان حرکت ملی آزادیخواهی ارباب سیاسی دولتی و اولین سروزیر هندوستان گذاشته شده است. این جایزه را از فرزندان برومندی تاجیک مانند استاد میرزا ترسونزاده و محمد آسیمی به دست آوردند. شما بگویید که این کدام جایزه بوده است؟ جایزه بین المللی که گفتیم برای پیشبرد همدیگر فهمی، نیکی و دوستی بین مردم ها داده می شده است. قسمت پولی این جایزه 2.5 میلیون روپیه را تشکیل می دهد. از سال 1965 به این سو از جانب حکومت هندوستان داده می شده است و به نام یکی از سرآمدان حرکت ملی آزادیخواهی ارباب سیاسی دولتی و اولین سروزیر هندوستان گذاشته شده است. خلاصه جواب داریم یا جواب نیست؟ جواب نیست. جواب نیست. متاسفانه این کلمه نهرو بود. به نام جواهرلال نهرو بود. همین جایزه بین المللی رو استاد میرزا ترسونزاده و محمد آسیمی به دست آوردند برای سهم بزرگشان در پیشرفت مناسبت‌های دوستی. هیچ گپ نه؟ سوال سوم پیشنهاد می شود. باری خورده که به بالای بار مانده می شود، بار علاوگی، بار زیادتی، کلمه از 6 حرف عبارت است. نام فیلم کوتاه مدت وطنی که در کینوفستیوال بین المللی مرواریدهای راه ابریشم شاه جایزه را به دست آورده است. بار بوده است و باز یک باری خوردی دیگر بالای آن اعلام می شده است. بالای سر باری دیگر ضم می شده است. آن را چی بگویم؟ سربار. سربار با افتخارشون کافی. خب سوال دیگر، سوال آخرین. میله آهنینه که با آن چیزی را سوراخ کنند یا میله ملتیق تفنگ را تازه کنند. کلمه از 5 حرف عبارت است. میله آهنین بوده است که با آن چیزی را سوراخ میکردند و یا میله ملتیق تفنگ را تازه میکردند. کلمه از 5 حرف عبارت است. آن را چی میگوییم؟ 10 ثانیه وقت در اختیار دارید. وقت رفت. وقت به انجام رسید. چی بود از جواب؟ جواب داریم؟ یک وریانت هست زاغین یا به اصطلاح نام زاغنول. در بعضی ناحیه‌ها زاغین استفاده میبرند، اما با میله ملتیق را تازه کردنش یگان فکری ندارم. یعنی زاغین از جواب شما. ولی متاسفانه این زاغین نه بلکه سنبه بود. سنبه بود این کلمه. ولی هیچ گپ نه. امروز بازی شما در این برنامه خیلی هم جالب و رنگین بود، خیلی هم شفاف و ارزنده بود در میان دیگر دوستانتون و واقعا هم شما یک رقیب ارزنده برای 6 نفره بودید که در اینجا یک بازی خوب و جالب آمدند از شهر بوستانی بختر و منظور بیننده ها کردند. برای اشتراک فعال با جمعخان سفرов از جانب ریاست کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه دیپلم، مدال مخصوص و اینچنین از جانب مؤسسه دولتی تلویزیونی سینما کتاب خواندنی استاد عینی یعنی یادداشت‌ها تقدیم می‌شود و فکر می‌کنیم که شما این کتاب رو با شوق بی‌اندازه می‌خوانید و البته جهان معنوی خویش رو بای می‌گردانید.
хуб ҷумъахон, ҳамин тавр омадед ба чунин зинаи ифтихорӣ. воқеан ҳам 6 нафарро паси сар гузоштед. ин як рақобати хеле ҳам арзанда буд. ва акнун чӣ гуна таассурот аст, чӣ гуна андешаҳо аст роҷеъ ба бозии имрӯза ва иштироки рақибоне ки дар якҷоягӣ бо шумо имрӯз дар барномаи мизони хират як иштироки хеле ҳам хубу ҷолиб доштанд? марҳамат. ташаккури зиёд бобати чунин барномаи олӣ, бениҳоят таъссуроти хуб ба худ гирифта ва аз рақибоне ки бо ман буданд, ман аллакай онҳоро рақиб намешуморам, зеро мо ҳамкорем, ҳамзамон дар як донишгоҳ, дар як ришта таҳсил карда истодаем. вале дар барномаи имрӯза рақиб будед? дар барномаи имрӯза ҳарчанд ки бинанда худ рақиб интихоб кунад, аммо ман онҳоро ба ҷои рақиб интихоб надорам. зеро ҳар яке онҳо барои ман ҷойгоҳи махсуси худро дорад, зеро ки ман аллакай дар маҳфили онҳо бо ҳам кор мекунем, фаъолият мекунем ва айни ҳол дар чӣ тавре ки роҳбари дастаи мо ин суханро гуфтанд, банда иштирокчии озмуни ҷумҳуриявии фурӯсиби доноӣ ҳастам ва ин маҳфил тӯли 2 сол аст ки дар донишгоҳи мо ташкил шуда истодааст ва ҳамзамон роҳбари маҳфили мо хеле дастгириҳо карда истодаанд ва ин ҳам яке аз шарофатҳои соҳибистиқлолии мулки мо ва ҳамзамон дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбати мо ҷавонон мебошад. воқеан хеле ҳам андешаҳои самимӣ гуфтанд ҷумъахон нисбати бозии имрӯза ва иштироки дӯстонашон ва иштироки чунин ҷавонони фаъолро мо дар ҳар нашри барномаи интеллектуалии мизони хират интизор ҳастем ва марҳамат биёед ба барномаи мизони хират он нафароне ки шавқ доранд, завқ доранд, дар ин ҷо сину сол маҳдуд нест, биёед ва худро чанд фурсате дар шоу барномаи зеҳнӣ бисанҷед. итминон дорем ки шумо саломи гарму ҷӯшони моро ба мардуми шаҳри Бохтар ва умуман ҳайати устодонатон мерасонед. барои шумо изҳори сипос бори дигар. ва дӯстони иззатманд, ҳамин тавр мо оҳиста оҳиста омадем ба анҷоми шоу барномаи зеҳнӣ мизони хират ва чун ҳамеша саволи охирини бозӣ бо бинандаҳоро акнун пешниҳод мекунем. савол чунин аст: шамоли гармсели сӯзон, боди бисёр гарм ва зарарнок ки бештар дар биёбонҳои регзори беобу алаф воқеъ мешавад, калима аз 5 ҳарф иборат аст, маҷозан офати ногаҳонӣ. бозам ёдовар мешавем нафароне ки аввалин мешаванд ва ҷавоби саволро тавассути паёмак ба унвони шоу барномаи зеҳнӣ мизони хират ирсол мекунанд, онҳоро тӯҳфа интизор аст. то наздиктарин дидор, сиҳатманду пирӯз бимонед. хайр.